arkadaşlar, ben ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Öncelikle kullanacağımız malzemeler boraks, inci beyazı olan şampuanımız, bir de tutkalımız. Şimdi tutkalımızı dökmeye başlayalım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum tutkalı boşaltıp. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi karıştırıyorum. İyice karıştıralım. Beyaz bir slime olacak bu. Çok güzel olacak. Evet şimdi şampuanımızı döküyoruz. Hop, çok dökmeyelim. Şampuanımızı da döktük. Şimdi bunu yine karıştıracağız. Arkadaşlar çok güzel koktu bu arada şampuan. Evet. Arkadaşlar beyaz oldu. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın ve güzel yorumlarınızı yazın. İstek videolarınızı da yazmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Ve beni takip etmeyi de unutmayın. Boraksımızı da döktük daha demin konuşurken. Evet. İyice karıştırıyorum. Arkadaşlar olmak üzere. Çok ses çıkıyor karıştırırken. İkide bir kıpırdadığı için masaya vurup duruyor. Çok güzel bir renk aldı. Biraz daha dökelim. Çok döktüm yine. Yavaşça. Bu arada arkadaşlarım var yanımda. Onların kanalının adı da Mavi Mercan. Bir de Adı Muhteşem kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup slime'ımı yapıp geliyorum. Bay bay. Bay bay demiş. Evet arkadaşlar geldim. Biraz sert oldu. Bir şey olmaz. Ben bunu suyla yumuşatırım. Bembeyaz olmuştu ilk. Kırmızı kalem yüzünden elim kırmızı oldu ve pembeye dönüyor. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı, istek videolarınızı yazmayı ve güzel yorumlarla beni sevindirmeyi unutmayın. Bay bay.